Lah. Sudah tu, terakhir, Nabi tu nan ka ditiru pamaaf. Jadi, jan dan pandandam. Ado ndak apak-apak sajak ambo mangaji tadi nan berang ka ambo? Ado? Ah, kalau ado, maafkan ambo. Kok ado, eh? Nah. Sabab sipaik urang Islam tu pemaaf. Ya kan? Kaum muslimin, dan kita tidak gengsi pula minta maaf. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. PKDP di Pariaman, urangnyo ramah, elok baso, tataplah kito mambangun iman, buliah nanti masuak sarugo. Atu sabanta ko sadang karang pantun. Nama ko? A'udzubillahi, bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, wala haula wala quwwata illa billah, amma ba'd. Nan kito muliakan, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Lurah, Bapak Ketua PKDP, ndak ka ambo sabuikan dari ma nan jaleh PKDP ko, urang tahu, urang Pariaman. Nan ambo hormati niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Atulah tasabuik sadonyo, Bapak. Ndak ado nan indak tu lai. Sudah tu alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, tendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Bundo kanduang samo di dalam, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambab puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Ha, itulah rato sadonyo mah. Tu anak kamanakan kami lai, generasi muda. Parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan. Sudah tu anak kamanakan kami nan padusi, bungo satangkai di alaman, pamenan ayah jo bundonyo. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih, biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Guno samkandih kami ladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak gadih kami gadangkan, ka pangganti induak kok tuo. Iyo tu, Bu? Mudah-mudahan anak ibu jadi anak salehah. Nan laki-laki jadi anak saleh. Suami setia. Istri hormat ka suami. PKDP tetap solid. Itu nan paliang ambo sangat salut jo urang Pariaman. Dari Belilas kamari, Pak, itu sakik pinggang di jalan. Iya kan? Baa kok tahu, Ustaz? Iyo, Riau ko lah banyak ambo tampuah pai mangaji. Ya kan, dari Sijunjuang kami malam, 8.30 pagi tibo siko. Ba mangko sabitu, dari Bukittinggi lapeh ka Padang, pai raun ka Bangkulu, mangko talambek oto datang, jalan balubang bakeh lalu. Jadi, kaji kito malam kini, Pak, maulang sejarah Nabi. Ya kan? Supayo jan tingga tabaonyo, Nabi ko kan ndak Nabi Muhammad sajo. Ya kan? Nan acok kito baco sejarahnyo ko Nabi Muhammad. Ah, kito mulai sajak dari Nabi Adam saketek-saketek, Pak. Supayo jaleh lo dek awak. Nabi Adam tu, Pak, kutiko anaknyo manikah, ndak ado uang ilang. Tu nan partamo ulun nan ingin ambo tarangan. Ya kan? Abang ko ndak ado uang ilang, inyo anaknyo samo anaknyo se dinikahan. Ya kan? Nan ka mambayia inyo kaduonyo. Ha, tu ko ndak ado. Jadi, uang ilang ko anak cucu Nabi Adam malakuan lai. Itu nan partamo. Nan kaduo, nan maurus alek inyo se suami istri. Baitu, mamak rumah ndak ado, dunsanak ndak ado, bako ndak ado, anak pisang ndak ado, urang gaek nan laki-laki ndak ado, nan padusi ndak ado. Ha. Iyo. Sia nan ka mambantu Nabi Adam tu? Iyo Allah sajo, Pak. Ya kan? Anak 41 banyak. Ha. 21 padusi, 20 laki-laki. Ha. Jadi Nabi Adam tu ndak ado urang mamarentahan KB. Sia nan ka mamarentahan? Presiden inyo, perdana menteri inyo, menteri inyo, gubernur inyo, bupati inyo, sampai ka ketua LPM inyo. Ndak ado urang lain. Inyo sorang sajo. Nah, tapi walaupun beliau nabi, apakah anaknya Islam patuh semua? Tidak, Pak. Di kalau ado anak awak mada, Pak, jan putuih aso. Anak Nabi sia ado? Sia anak Nabi nan kapia, Ustaz, malah mambunuah adiaknyo, namonyo Qabil. Ah, itulah anak Nabi Adam yang durhaka. Dibunuh adiknya sendiri, penyebabnya perempuan. Ya, kan paralu kito baco saketek tu. Ah, sudah tu, ibu manjawek jujur deh, nyo ka ambo tanyo ka ibu. Lai amuah? Ah. Nabi Adam tu jo Siti Hawa bininyo tapaso kalua ka sarugo, turun ka Pariaman. Ya kan? Ya kan? Ah, kini nan malangga aturan tu nan ma nan dahulu? Siti Hawa atau Nabi Adam? Sapangatahuan ibu salamo ko sia? Iyo, atau jujur ibu tu. 100 untuak ibu nilainyo. Ado lah sabagian ibu-ibu, ndak Siti Hawa doh, cek. Adam nan dahulu, cek. Adam tu nabi, bapak-bapak. Jadi, yang melanggar aturan pertama itu Siti Hawa. Iya kan? Jan mandakek ka pohon tu. Induak-induak ko kan ingin tahu, Pak. Lah pai suaminyo dari rumah, pai manggaleh sate, ya kan? Manggaleh lontong gulai paku, malantai lontong tunjang. Ah, takana dinyo, ba mangko dilarang nak mandakek ka pohon tu. Ya kan? Bapak Ibu yang terhormat, kaum muslimin, lah mandakek ka sinan, ado urang padusi rancak sinan. Timbua cemburu Nabi Adam. Eh, tumbuah cemburu Siti Hawa. Oh, babini duo suami den ko mah, patuik ndak buliah dinyo kamari. Tapi orang itu arif. Bu, ibu jan cemburu lo jo ambo. Ambo ndak istri suami ibu gitu. Ndak mungkin. Kenapa? Saya bangsa jin, ibu bangsa manusia. Dan umur kita jauh berbeda. Ibu mudo baru, ambo lah 6.000 tahun. 6.000 tahun umur ibu, iyo, ba mangko mudo jo ibu lai. Ambo makan buah ko aja. Buah agia. Ah. Nan Siti Hawa iyo tapangaruah lo jo itu, takuik capek gaek. Samo jo Siti Hawa nan kini. Ado Siti Hawa nan kini umuanyo lah 65. Ah, tu kan lah masuak tuo tu. Ya kan? Ah, suaminyo kayo. "Jo, pai awak barubek ba jo." "Kama?" "Ka Amerika." "Ah, jadi." "Manga tu?" "Dipermak muko ko baliak." Ado urang umua 65 sudah dipermak tu bantuak umua 30 aja. Ah, bialah kecek. Pai jo suaminyo. Dipelokan wajah di dokter Amerika tu. Tibo di rumah mudo baliak. Ari ka ari rayo, pambantu pulang sadonyo. Tapaso ibu ko mambaka sarok, ndak takana wajahnyo dari plastik. Nyo mandakek ka api tu lansuang layu wajah tu baliak. Nah, rancak tadi. Buruak dari sari lai. Ah, itu bapak-bapak ibu. Jadi, kalau lah 65 umua, tarimo se lah muko co taruang bawok tu. Lah masonyo tu mah. Nan rancak tu wajahnyo anak kito umua 29, umua 30, umua 60 tu lah patuik mati. Ya kan? Ha. Jadi makan buah ko awet mudo awak, Bu? Iyo. Dimakanlah dek Siti Hawa. Sudah tamakan paruik marumeh, ya kan? Kalualah darah. Baju sarugo tabang sadonyo. Ndak tatutuik aurat lai. Diambiaklah daun kayu sarugo manutuik aurat. Ah, sadang sarupo itu tu suami pulang, "Baa, maafkan ambo yo, Dadam. Yo. Yo lah sasek ambo. Ambo lah mandakek jo ka sinan. Jadi baa, ambo tausia ka dunia, Dadam. Lai sampai ati Dadam tingga sorang siko." Ha. Adek ibo jo bini lai ko, Pak. Ha, itulah laki-laki ko, ya kan? Acok ndak mancaliak urang gaek, dek takuik di bini. Bapak, ya kan? Namonyo disuliki urang sumando masuak lukah. Baluik kalau masuak lukah, lai bisa jo kalua. Ah, samo itu. Iya kan? Dimakan lo lah dek Nabi Adam. Bab itu, sia ka bini lai. Urang ciek tu adonyo. Tapi baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Aresek lah lia, Pak. Yo ado jakun. Kalau nyo lulua lo dek Nabi Adam dulu, men lo, Pak, satiok bulan. Ya kan? Ah, kalualah kaduo-duonyo. Tapi itulah rencana Allah. Baa mangko rencana Allah, Pak Ustaz? Allah mangecek ka malaikat, Nabi Adam tu baranak pinak ndak di sarugo doh, Pak. Ah, kecek Allah, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Ndak fil jannah doh. Ambo ka manjadian Adam ko khalifah dalam sarugo, ndak itu doh. Tapi khalifah di muka bumi. Nah, jadi iduik sementaranya di bumi. Iko nan ka kito arifkan, atu, baso kito iduik di ma sajo awak marantau, Pak, iduik sementara di bumi. Apak-apak PKDP ko ado mambali tanah pakuburan siko? Abang ko dibali. Karano awak ka mati dibawo ka Pariaman bara lo ongkosnyo. Ha. Kalau ndak ado tanah pakuburan, anyuik se ka Sungai Siak tu, alai. Nah, itu. Jadi hidup di dunia ini sementara. Maka jangan dunia ini diletakkan di hati, tapi letakkanlah di tangan. Kalau di tangan ndak cameh awak lapeh doh, Pak. Tapi kalau di hati, oh, ndeh, nan di hati den nyo ambiak. Hancua ati den, sakitnya di sini, di sini, di sini. Ya kan? Ha, tu nyo. Nah, itu sakalumit sejarah Nabi Adam. Ah, kito caliak nabi nan kaduo lai, Nabi Idris. Itulah nabi nan partamo nan mandesain pakaian. Ha. Jadi, urang Pariaman kan banyak tukang jaik, Pak. Barati nyo lah manjalankan sunnah Nabi Idris. Sajaleh-jaleh we tukang jaik di Piaman, tibo di Jakarta lah tailor je nye. A bedanyo tukang jaik jo tailor? Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Tapi Nabi Idris tu mambuek pakaian, fungsinyo manutuik aurat. Kini kain banyak dijua urang, tapi ado jo rok urang nan tak sampai ka bawah. Iya kan? Nah. Antah inyo nan maleh bakain sampai ka bawah, atau pitihnyo ndak sampai mambali kain. Nah. Uniknya, Pak, Nabi Idris itu sambil menjahit pakaian, itu kan belum ada mesin jahit yang dijalankan dengan listrik. Jadi manual, jo tangan. Setiap jarum itu bergerak, subhanallah, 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 subhanallah. Malakik baju sudah. A, bara kali nyo dapek bazikir saciek baju tu, Pak. Jadi, ibu-ibu babaliaklah manggiliang lado jo batu lado baliak. Bisa ibu zikir, tapi kalau jo bilinder, baa ka tairiangan tu sacapek tu. Jo batu lado bisa, subhanallah, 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 subhanallah. Iya kan? Karena begitu taatnya Nabi Idris, Pak, datanglah malaikat maut mambana ka Allah. "Ya Allah, kalau kami malaikat ko taat ka Allah, itu biaso sajo, karano kami ndak punyo nafsu." Nah, jadi malaikat tu taat, Pak, wajar, karano nyo ndak, nan malalaian awak ko kan nafsu, Pak. Urang azan, ah, nafsu awak sadang badomino, alun putuih lai. Urang azan, awak sadang judi online. Urang azan, awak sadang manonton bola. Cubolah Pak paratian. Urang nan candu main bola tu, Pak, ndak amuah nyo salat tu doh. Ndak amuah, Pak. Nyo di sinan sabatulnyo caliak. Ha, pamain bola tu nyo apa namo sado jo pungguang-pungguangnyo, jo nomor pungguangnyo. Nah, ni pamain bola tu ndak tahu jo inyo doh. Pamain bola ko dapek bonus, lai dapeknyo. Ah, tantu deh. Jadi manusia ini banyak lalai karena memperturutkan nafsu. Ya kan? Jadi baa kecek Allah, "Ambo ingin bakunjuang ka rumah Nabi Idris ko, buliah, ya Allah?" "Buliah, tapi jan diambiak angoknyo lu. Sabab ajalnyo alun sampai." "Indak, ambo ingin bakawan se jo inyo." Ah, datanglah malaikat maut ko ka sinan. Baru naiak malaikat maut, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Pi nyo manyamar jadi manusia. Lansuang nyo ka tangah dek Nabi Idris ko salah lauak. Ya kan? Ah, ini bapak-bapak. Ha. Gulai lauak pukek. Ya kan? Tu nasi no bungkuih jo daun ketek-ketek tu sarupo di tiku. Makanlah. Makan-makan nyo malaikat, Pak. Jadi, kito ndak bisa nanti mambawa pitih untuk manjogok malaikat. Karano nyo ndak paralu pitih. Engkau sia sabananyo mangko ndak makan? Adaik tamu ko kan dibawa naiak, adaik alek dibawa duduak. Lah ambo ka tangah nasi ndak dimakan. Ambo malaikat maut. Lah tibo jangko ambo mati, cek Nabi Idris. Alun, tu manga kamari? Ambo ingin bakawan se jo engkau. Pak, Bu. Pak, Bu. Kalau apak jo ibu dapek bakawan jo malaikat maut, apo ibu mintak ka inyo? Indak na ibu jawab, den lah tahu mah. Ya Allah, malaikat, jan dicabuik angok den ndak, awak bakawan nah. Anak gadih den ado tigo lai, ciek kuliah, ciek di SMP, ciek ka balaki. Ha. Alah salasai lo anak tu sadonyo, jan dicabuik angok den lo ndak, baitu. Aden alun pai umrah jo haji lai. Ha, lah sudah lo umrah jo haji, jan dicabuik lo ndak. Oh, angok den. Deh, aden mambali kabun sawit di Singingi, baru babuah mulai baru. Jadi, itulah nan ka kito mintak, kalau kito bakawan jo malaikat maut, tamasuak ambo. Ustaz Ristawardi dimatian lai, jan lai malaikat maut, baitu. Malakik Desember jadwal ambo lah panuah. Ya kan, kini September baru ah. Ah, jadwal lah panuah malakik Desember. Urang ka mamintak tahun baru lai. Jan lah dimatian ambo dulu. Ha. Tu kok ka ambo tu. Tapi Nabi Idris apa? Malaikat maut, supayo ambo lebih sadar dan lebih takwa, lebih beriman kepada Allah, cubolah mati tu ka ambo. Baiko mintak ka Allah ambo iduik baliak, karano ajal ambo alun sampai je. Ah, itu urang baiman ko, Pak. Urang baiman ndak takuik mati. Urang satakuik mati, ah, itu sanang jo dunia tu, Pak. Ya kan? Asa takuik urang mati, ah, tu dek sanang dunia. Padahal tatap mati. Ah, laloklah je malaikat maut. Ah, lalok Nabi Idris ko. Rupo angok ko, Pak, dicabuik dari bawah. Apak cubolah nanti giliran apak. Dari bawah. Atu mangko urang mati tu, Pak, sabalun mati, angok nan dingin dahulu tu kakinyo. Di rumah sakik nyo dirawat tu, alah lapeh-lapeh se infusnyo. Atu nyo lah baitu sa. Atu kakinyo lah dingin, ndak lamo tu lai. Ah, ujuang kukunyo ko, Pak, caliak, ah, ijau tu. Bab tu oksigen ndak sampai lai. HB-nyo lah turun 6, tensinyo turun 50. Iyo, Pak, jadi ndak sampai oksigen diambuihan jantuang ka ujuang jari lai. Cubolah caliak jari Apak, kalau lah ijau ndak lamo, Pak, tu lai. Iyo. Tu kaki lah dingin, se lai ndak dingin kaki lah. Anu. Tibo angok tu dielo ka ateh, tibo di batih ko, ah. Batauik batih Nabi Idris tu. Pi mangecek ndak bisa lai. Ah, tahulah malaikat maut baso mati tu sakik. Tu Nabi mah, Pak. Lah samparono matinyo, ya kan? Sajam sudah tu malaikat maut mandoa, "Ya Allah, iduiklah nyo baliak." Manciptakan nan tak ado bisa Allah, apolai maulangi nan lah ado. Awak kadang-kadang kan ado, Pak, lah cair, awak kali tanah tu mancari kubua, kubua baru, takali kubua lamo, kan masuak tulang urang. Ah, kecek lah sarupo iko, ah, baa kecek Allah manjadian baliak. Baa kecek urang manjadian, nah, itu ndak baa awak kecek ndak, Pak. Lah tingga tulang sajo, baa kecek urang manjadian, ah, itu ndak baa. Tapi kalau baa kecek Allah, Allah cukuik kun. Kun kecek Allah. Fayakun. Iya kan? Alah duduak Nabi Idris ko baliak, lah biasonyo baliak, nyo agiah aia putiah dek keluarganyo. Iya kan? Palua kalua tu. Ditanyo dek malaikat maut, "Engkau kalau mancubo mati, ambo mancabuik angok urang se nan pandai." Mancubo mati alun. Apo rasonyo? Ah, iko nan ka kito danga, Pak. Lain tak, Pak? Ha. Diambiak kambiang 20 ikua, dijarek. Ndak didabiah. Kambiang iduik tu dikubak, ka 20 ikuanyo sadang iduik, ndak didabiah. Ah, dikumpuan sakiknyo nan 20 tu, labiah sakik dari itu lai, kecek Nabi Idris. Cubolah dapek nanti. Itu Nabi. Ya kan? Awak ndak Nabi. Nah, Bapak Ibu kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, a kecek Nabi Idris ko lai. Nyo dek buliah mamintak ka Allah sarupo itu, nyo tambah ciek lai. Tolong tanyoan ka Allah, buliah ndak ambo jalan-jalan ka sarugo jo narako? Rupo sarugo jo narako ko lah ado, Pak. Jan apak pikia lo, baa nanti narako tu nyo buek dek Allah, lah ado. Ya kan? Tapi ndak dipacaliakan ka awak lah. Kalau ingin capek masuak narako jo masuak sarugo, matilah lai. Ya kan? Tu. Bapak Ibu, para jemaah yang terhormat. Jadi, diizin dek Allah. Tibo di narako, Pak, nyo tutuik matonyo. Talantiangan nyo mancaliak azab dalam tu. Tapi kalau ditutuik mato jo tapak tangan, lai samparono tutuiknyo? Indak. Ado pantunnyo di kampuang apak bana. Nasi jo apo ka dimakan, lado jo alah ka digiliang, garam nan jauah di Piaman, awak baladang di Gunuang Sago. Ati dapek kito tahan, mato jo apo ka didindiang, didindiang jo tapak tangan, di salo jari tampak juo. Ndak lantiangan den siko ko doh, cak. Baolah den ka sarugo lai. Lah baputa dalam sarugo tu, Pak, nampak dinyo suatu pintu tasurek namo sinan Idris. "Malaikat, iko kamar ambo ko?" "Iyo, engkau kan nabi. Engkau lah jaleh masuak sarugo." "Buliah ambo caliak ka dalam?" "Buliah." Tibo di dalam mancaliak meja dari ameh, piriang dari ameh, kurisi dari ameh, tampek tidua dari ameh. Eh, ndak tangguang mewahnyo, bidodari mudo-mudo. Iyo kan? Nyo aniang se dalam tu lai. Nyo imbau dek malaikat maut, "Idris, pulang lai," cek. Nyo aniang se. Aniang se. Nyo kaduan dek malaikat ka Allah, "Idris ndak amuah kalua lai, ya Allah." "Biasalah," kecek Allah. "Inyo kan lah mancubo mati," cek. Untuak masuak sarugo harus mati. Hanyolah mancubo, padiasalah lai, cek. Itu sejarah Nabi Idris. Jadi, apak kalau nak capek masuak sarugo, matilah lai. Tapi husnul khatimah. Baa husnul khatimah? Ah, beko kaji awak tibo sinan, kito tiru Nabi Muhammad. Nah. Baikolah. Ka Nabi Nuh awak lu, pindah ka Nabi Nuh. Nabi Nuh ko, Pak, 1050 tahun umuanyo, tapi ndak berhasil nyo berdakwah sarupo Nabi Muhammad. Bara urang nan patuah ka inyo, nyo 40 pasang suami istri. 1050 tahun, Pak. Sahinggo Nabi Nuh tu nan mamintak, "Ya Allah, lah sagalo caro ambo cuboan, ndak bisa doh, ya Allah. Tolonglah azab umat ko." Kalau Nabi Muhammad, ambo co itu dulu, Pak, abih urang Piaman ko mah. Nabi Muhammad ndak amuah mintak azab tu doh, Pak. "Ampunkan umat ambo, tunjuakan ambo, umat ambo ko ka jalan nan luruih, ya Allah." Nabi Muhammad ndak amuah mintak azab, tapi mintak dihindarkan azab. "Ah, kalau baitu, iyolah, adolah pasai lo mancaliak mah," kecek Allah. "Ah, bueklah kapa lu," cek. "Baa mangko kapa dibuek, ya Allah, nagari ko ka dirandam." Ah, Gunuang Marapi tarandam sado tu, Pak. Indak Arab sajo tarandam doh, Pak. Atu mangko di urang Minang samaso Gunuang Marapi sagadang talua, lai mungkin gunuang sagadang talua itiak? Indak mungkin. Gunuang tu mangko dinamoi gunuang dek gadang. Iya kan? Ah, karano dirandam banjir, nampak se ujuangnyo. Istrinyo jo anaknyo ndak mambantu Nabi Nuh tu, Pak. Lah sudah Nabi Nuh badakwah, Pak, datang bininyo ka sinan. "Ah, kecek suami ambo ka kalian, itu, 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 itu," cek. Picayo apak jo ibu, picayo. Sabab nyo mamanjek basinggarik, mancancang balandasan. A nan nyo sampaian masuak ka aka kami, cek. "Ibu, apak lai tahu jo ambo?" "Lai." "Ibu kan istrinyo?" "Iyo." "Sadang ambo nan istrinyo, salapiak sakatiduran, sabanta sakalang ulu jo inyo, ndak picayo ambo jo paja tu doh." Paja tu lah eleh tu mah, cek. Antak waba, cek. Ni bapak-bapak. Nah, antak waba tu baso ma tu? Ini kamu ni. Ya kan? Nah. Ah, kapia lo urang tu baliak. Kapia lo urang tu baliak, Pak. Ha. Bu, dilatakan ado Nabi di zaman awak ko, dapek ibu dicarian jodoh dek urang gaek Nabi. Gadang ndak ati? Gadang, ya kan? Manga Nabi, RT se suami ibu lah gadang ati, Bu. Bu, suami ibu lah pakai map lo kini yo, pakai stempel lo gai. Iyo, alun tahu lah yo, ayah si John kan lah jadi RT je. Ado raso bangga awak suami tapakai jadi pejabat. Ah, ini kaum muslimin. Ya kan? Ah, itulah Nabi Nuh. Akhirnya tiba banjir besar. Jadi banjir besar tu, Pak, indaknyo pisahan dek Allah tu, Pak. Ka'bah anyuik kutiko tu, Pak. Ka'bah anyuik. Apabila dipelokan Ka'bah tu lai di zaman Nabi Ibrahim. Ah, itulah kisah-kisah Nabi. Nah, masuak ka Nabi Muhammad lah yo. Kalau kito caliak di spanduk, tatap kito di bulan Rabiul Awal ko, kajiannyo maulid. Nah, tradisi Pariaman, tiok maulid tu dibuek kue sarang bareh atau lamang. Iyo. Ha. Sadang bulan-bulannyo se itu namonyo, namo bulan Arab di urang Piaman. Muharram, Sapa, Mauluik, adiak Mauluik, adiak e. Iya kan? Iya. Lah, ado urang Piaman nyabuik Rabiul Awal dah, Pak. Iko nan di sinan nah. Kalau nan lahia siko, ndak pandainyo tu. Buya sia maajan, Buya M Liter, urang Pakandangan. Muharram, Sapa. Ah, tu duo tu nyo sabuik baso Arab tu nyo. Ah, sudah tu kato inyo sajo lai. Muharram, Sapa, Mauluik, adiak Mauluik, adiak e. Ha. Sarang bareh, Rajau, lamang, puaso, rayo, adiak rayo, haji. Tu baso Piaman. Jadi, Nabi Muhammad ko nan ka kito tiru parangainyo, Pak. Inyo ndak paralu kito ulang tahunan lah doh, Pak. Baa baitu, Pak Ustaz? Awak kan mamulian maulid. Iyo, Nabi tu kito mulian ari lahianyo, ari matinyo. Tapi nan labiah penting, baa awak manirunyo beramal. Kalau apak nanti bisa tapiliah jadi anggota DPR, keluarga besar Pariaman ko disorek ko. Iya kan? Kalau saiyo bisa awak tu mah. Ha. Sado urang Pariaman mamiliah. Bisa. Ah, tirulah Nabi, baa Nabi jadi wakil masyarakat tu. Ya kan? Ah, kalau Nabi mandoa, baa, Pak? Lansuang ka Allah. Untuak manjago akidah. Ado sabagian awak, Pak, kalau dikeceknyo berang. Nyo mandoa, mamintak ka Allah, pi malalui kubua. Karano kubua ko urang takubua di dalam tu ulama. Ulama nan mangambangan agamo di nagari awak dulu, ya kan? Ah, di kubuannyo. Ah, kemudian painyo ka sinan mandoa ka Allah, ah, disangkuikan jo urang nan di kubua tu. Itu nan salah, Pak. Itu salah gadang, mempersekutukan Allah dengan orang yang telah mati. Kalau sarupo ambo kini ko, Pak, kalau ado pasangan nan lah lamo manikah, atau sudah mangaji, beko dituruik ambo. "Pak Ustaz, ambo lah 15 tahun manikah, ah. Tolong doakan ambo atau tunjuakan doa, baa ambo dapek keturunan." Ambo tunjuakan doa Nabi Zakaria. Nabi Zakaria lah baratuih tahun sudah nikah, Pak, ndak dapek anak dah. Ha, itu tu dalam surek Maryam. Baco doa Nabi Zakaria di dalam surek Maryam. Tapi nan manunjuakan urang iduik. Kalau urang mati ndak ado dayo lai doh, Pak. Urang mati tu nyo ulama nan bamanfaat ka awak. Amalkan ilmu nan diajakan ulama tu, di awak dapek pahalo, dinyo nan maaja dapek pahalo, ilmu yang bermanfaat namonyo. Karano ulama tu ndak nabi, urang biaso, inyo nan diminta ampunan ka Allah. Iko buya ko, syekh ko, inilah orang pertama meletakkan pondasi Islam di Sumatera Barat, ya Allah. Tapi nyo urang, ya Allah. Urang pasti basalah. Ampunkanlah dosanya, ya Allah. Inyo nan ka didoakan. Ndak awak mandoa, mamintak kiramaik inyo doh ka Allah. Tu mempersekutukan namonyo. Atau malalui foto. Kan ado ulama-ulama dahulu lai dapek fotonyo di urang. Ado fotonyo tu sampai kini. Iya kan? Ah, satioknyo mandoa, nyo latakan foto ko di mukonyo. Ya Allah, melalui orang terkenal zaman dulu ko, kabulkanlah doa ambo. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, doso nan paliang gadang apo? Ndak bazina doh, Pak, tapi mempersekutukan Allah dengan orang, dengan kuburan, dengan kayu gadang, dengan keris, dengan cincin. Kalau ado awak manganggap benda-benda labiah kuaik dari Allah, tu kito mempersekutukan Allah. Sadangkan di dalam zikir awak, awak maco, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Yang dibaca itu harus dipahami supaya bisa diamalkan. Iya kan? Nah. Bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah yang terhormat, jadi yang pertama sekali kalau ingin masuk surga bersama Nabi, beramal jangan mempersekutukan Allah. Ciek tu ah. Lah duduak kaji ciek. Nan kaduo, beribadah jan angin-anginan. Ado awak ko baibadah angin-anginan, Pak. Kutiko jadi pangurus, tu rajin ka musala ko. Baisuak ndak tapiliah lai, ndak datang-datang lai. Lansuang talak tigo jo musala ko. Atau baibadah angin-anginan. Ke musala ini bukan terkait dengan kepengurusan, tapi meramaikan untuk salat berjamaah. Pengurus ndak pengurus awak, nan ka maramian surau tu jamaah. Banyak bana tu, Pak, urang nan tak tapiliah jadi pengurus tu lai. Nyo ndak datang ka surau lai, Pak. Banyak. Indak siko, indak di ma tu, di Padang, di kampuang ambo itu jo. Ya kan? Jadi, beribadah itu konsisten dan konsekuen. Ndak boleh angin-anginan. Nah, sudah tu lai. Harus tahan uji. Di dalam suatu organisasi, Pak, penonton labiah santiang dari pemain. Ko pengamatan ambo, manuruik Apak, Pak? Sia nan paliang santiang main bola namonyo Messi, Ronaldo. Iya kan? Tapi kadang-kadang indak masuak dinyo bola tu doh. Urang manonton lua berang mah, Pak. Pailah ang kapa, pelokan kaki ang tu je. Saketek tu lah indak masuak dang aja. Tu, Pak. Acu itu lo. Apa itu jo urang mancaliak dari lua. Itu ketua ndak jalan dinyo organisasi kan. Dapek lo inyo tapiliah, tambah ndak jalan. Malah pitih masyarakat ko nyo pakai untuak babini duo. Ini bapak-bapak ini. Tu ado tajadi model tu. Sudah organisasi ndak jalan, nyo bendahara, pitih ko nyo pakai. Ndak manguruih nyo doh, manguruihan. Ya kan? Nah, ini. Jadi artinya apa? Tidak amanah. Ya. Sudah itu, bapak-bapak dan ibu-ibu, Nabi itu pemurah. Jadi, kito kalau ka maniru Nabi, ingin masuak sarugo, jan pancikik. Nabi Muhammad pulang dari surau, diagiah urang kambiang 100 ikua. 100 ikua, Pak. Dalam parjalanan nan takana dek Nabi, kalau gubalo kambiang lo ambo baliak tu lalai ambo ka surau. Nyo bagi-bagi se kambiang ko sapanjang jalan. Tingga sikua se lai. Tibo di rumah nyo dabiah nan sikua ko. Lah nyo barasiahan, lah nyo bumbu, nyo pai salat duha. Ibu Aisyah mamasak. Ibu Aisyah ko mamasak gulai kambiang, Pak, ndak tangguang pandainyo tu. Urang sadang zikir tapangaruah dek nyo. Ya kan? Urang zikir, kami tu, "Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah." Babaun gulai kambiang Ibu Aisyah ko, itu kecek urang zikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Di ma lah gulai kambiang saharum ko? Tatagun-tagun urang zikir ko. Dek harumnyo gulai kambiang ko, barabuiklah ibu-ibu datang ka rumah Nabi ko mambawo piriang. "Ndeh, harum bana gulai kambiang ibu ko, Bu, agiahlah agak sapiriang, yo." Ya kan? Bapak-bapak dan ibu-ibu, diagiah dek Ibu Aisyah. Dek banyak urang mamintak, Pak, tingga sasaik se lai. Sapotong. Kuahnyo lai agak 2 sendok. Nabi pulang. "Assalamualaikum ya Humairah." Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu. Alah masak gulai kambiang, Diak? Alah. Tapi mintak maaf ambo, ya Rasulullah. Ba mangko mintak maaf bana? Banyak urang mamintak gulai kambiang ko, Rasulullah, tingga sapotong se lai. Kuahnyo lai agak 2 sendok. Nabi tersenyum, nyo cium kaniang istrinyo, nyo gosok-gosok pungguangnyo. "Sadaqta, sadaqta, sadaqta. Benar engkau. Iyo nan diagiahan ka urang tu nan untuak awak, nak. Hei, istriku, nan diagiahan ka urang tu untuak awak, Humairah. Nan sasendok kuah, nan sairih dagiang ko, bisuak jadi ka masuak WC lo sabagian ko. Ndak sadonyo jadi gizi deh." Acu itu Nabi itu pemurahnyo, Pak. Jadi tibo beko mintak infak, ya kan? Baduyun-duyun lah basidoncek untuk kebutuhan PKDP. Pasti ado anak PKDP ko nan lah yatim. Ado ndak? Ha. Ado jando kamatian laki, ndak dapek-dapek laki. Anaknyo banyak. Ha. Itulah gunonyo infak-infak tu. Jadi, tibo giliran pangumpulan infak beko, basidoncek lah kito sarupo biaso. Mudah-mudahan dibaleh dek Allah dengan berlipat ganda. Lah, sudah tu terakhir, Nabi tu nan ka ditiru pamaaf. Jadi, jan dan pandandam. Ado ndak apak-apak sajak ambo mangaji tadi nan berang ka ambo? Ado? Ah, kalau ado, maafkan ambo. Kok ado, eh? Nah. Sabab sipaik urang Islam tu pemaaf. Ya kan? Kaum muslimin, dan kita tidak gengsi pula minta maaf. Ya. Ambo diserang di dalam HP tu, Pak. Ado manelepon ambo mantan Bupati Tanah Data, Pak Sadik. "Buya, minta maaf salah, Buya, Buya. Ya kan? Ka jamaah awak nan maapo Buya tu, nan mambantah kaji Buya tu." Ambo buek video tu, Pak. Alah minta maaf ambo, Pak. Tapi nan kajinyo tatap ka ambo sampaian, Pak. Ya kan? Sabab itu salah manuruik akidah. Nan minta maaf jalan. Jadi minta maaf ambo ka mantian kaji tu indak doh, Pak. Kecuali ambo mati. Ya kan? Kalau lah mati, baranti ambo manyampai lai. Pi asa iduik jo ambo sampaian. Sabab urang ko banyak palupo. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah, apak pasti pakai HP Android. Tamasuak jo sirik ciek lai. Masuak urang ka kubua nyo bao jamba model iko ko. Asinan nyo barati. Babao saji-sajian. Ah, ini, Pak. Itu ado di HP Pak tu, caliak lah. Kalau di HP tu, asa ndak diapuih urang YouTube, adonyo mah, Pak. Ado. Itu namanya khurafat, tahayul. Duduak di kubua tu sajo, kato Nabi, Pak, labiah rancak awak duduak di ateh baro api 100 tahun daripado duduak di kubua. Nah, ado urang sangajo pai ka kubua tu basamo-samo baselo di sinan. Apa salahnyo kito baratik di musajik? Bisa ndak awak mandoaan urang mati dari musajik? Bisa, ndak harus ka kubua tu. Nah, ini bapak-bapak yang terhormat. Doa sajo di musajik. Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya minhum wal amwat, innahu qaribun mujibud da'wat, ya qadiyal hajat, ya rabbal alamin. Jadi, sipaik Nabi nan ka kito tiru yang terakhir, pemaaf dari kesalahan manusia. Kalau dianggap orang tu bersalah, dia tidak mau minta maaf, kita maafkan. Pamaaf banyak paidah, pamaaf tinggi harago. Pamaaf banyak paidah, pamaaf tinggi harago. Siapa yang menghargai? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah, bapak-bapak, sejarah Nabi yang kito baco malam kini. Mudah-mudahan kito disapayuangkan dek Allah nanti jo Nabi, kalau apo nan dikarajokan Nabi tu kito tiru. Banyak maaf, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.